This is one of the longest episodes. It's an hour and 10 minutes. We know the mother, and by the mother, I mean Fiat's mom. She is. Well, she's back, it seems. And I don't know how she's going to come across. I don't get a good sense because of how they introduced her with the music and what she was looking at. And is she homophobic? Is she a bad parent? Is she mentally stable? What kind of trauma she's going to cause? This soft piano music is not usually a good sign. ไอเลโอเร็วๆกูมีนัดคุยกับอาจารย์ Is someone about to step out in front of him? By the way, whoever maintains this house does an amazing job. So she, okay, she is. คุณเป็นใครครับ แล้ว I'm เข้า your มาในนี้ได้ mother. ไงครับ เฟียสจำไม่ได้เหรอ He remembers now. โอ๊ย So he's repressed these memories. She's causing him PTSD, it seems. โอ้ They're using that sound they use to test your คุณเป็น ears ใครครับ if you're losing your hearing. Oh, she didn't like him. The look she gave Leo. ไอเลโอ นี่แม่กูเอง Yeah, look at the hands. She was unsure what to do there. Uh-huh. เป็นยังไงบ้างลูก Now you ask, after all these years? Did he pass out? Wait, what? That was interesting ไม่ because มีอะไรหรอกครับ wasn't he... Okay, how much time has passed? เฟียสลืมไปแล้วเหรอ Dream? We're hearing white noise. เฟียส Sneaky. ต้องมีแม่แค่คนเดียวนะ เฟียสต้องรักแม่แค่คนเดียว Oh, is this what she used to do to him as a child? เฟียสลืมแม่ไปแล้ว เฟียสลืมแม่ไปแล้วจริง Just gonna pause it there. That was interesting, that our real first proper instance of her, because here she's having more words to say, but we get him waking up here, and I can't tell if it's a dream or not because the way they've done the lighting and the surrounding environment feels like that. But knowing that she's using manipulative words and she's manipulating him by saying, "You must only love me, only me," implies that maybe as a kid she installed in him, without him realizing, this tactic to get him to only want her and only love her and only look for her. And that means everyone else was an enemy, and it would explain why he's so standoffish with his dad, his stepmother, everyone around him, because if she tried to manipulate it, and this is the mum, then what she's doing is gaslighting him to react a certain way, and this could cause major problems for everyone else, because if he reverts back to his memories as a child, especially with how much he wants her, she could take complete control over whatever he does. ไม่นะแม่ เฟียสไม่ได้ลืมแม่นะ ๆ เฟียสไม่ฟังแม่ You เฟียส didn't ไม่ listen. จำสิ่งที่แม่สอน Is it about stay away from Leo? เฟียสต้องรักแม่แค่คนเดียว You must only love me. No, I don't think so. I just hate it.
Well, I'm guessing this is what she said to him as a kid as well, because seeing as the way he's reacting. Because even in this dream state, why would he remember those particular words and phrases? ไอ้เฟียส There's a lot of high-pitched noises throughout this episode, and wearing headphones doesn't help. กูฝันถึงแม่กูอะตอนที่กูเด็กๆอะแม่กูพูดอะไรก็ไม่รู้อะกูจำไม่ได้อะ So that's why it's that definite noise. You can't make things out unless she said. She said only love me. We got to hear those, but now is that just in his imagination? ทำไมแม่ต้องมาเจอกูด้วยวะ กูไม่ได้เจอแม่ตั้งแต่3-4 ขวบอะทำไมอยู่ดีๆเขาต้องกลับมาเจอกูอะ So that's 16 years, isn't it? Why come back after all this time? มึงใจเย็นแม่อาจจะอยากเจอมึงเหมือนที่มึงอยาก There's เจ more อ to แม่ it ก็ than ได้ that. นะ You don't just turn up a decade and a half later. กูนึกว่ากูจะดีใจมากกว่านี้แต่ทำไมกูยิ่งรู้สึกไม่สบายใจอะมึง You don't know if you can trust her. That's why.มึงกับแม่อาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ได้นะ Repressed memories ตอนเนี้ย come to the มึ forefront. งนอนก่อน Pass out. หยุดคิดก่อนพรุ่งนี้เราค่อยมาคุยกันใหม่เข้าใจไหม I don't think him stop thinking is going to work, since he overanalyzes a lot of things. Just trying to process what's going ออก on. ไปที่บ้านพ่อไงกูเลยกลับมาเอาเนี่ยกูกลับไปพรีเซนต์ทันอยู่แล้ว Is he going to be rude? What is the step mother up to? เดี๋ยวให้เลโอซิ่งไปแล้วกันแล้วมึงก็ถ่วงเวลาไว้นะ She called him น้องเก again. ดคะนี่แซนด์วิชค่ะ มีของเลโอด้วย เผื่อไปรองท้องในรถนะคะ She's trying to really be kind. I've not seen her do anything that is bad. น้าขอโทษน้า No, Not you're to really jump not. up, You're you know. actually being incredibly sweet. คุณไม่เกลียดผมหรอครับ No, she never has. ไม่นะน้าจะเกลียดเฟียสทำไมอ่ะ Because of his attitude. I hope they start to build something, but I'm worried the mum will tear that apart. ขอบคุณนะครับ Okay. This cafe that everyone goes to. มึงต้องดีใจสิวะไอ้เฟียสมึงกำลังจะได้คุยกับแม่เลย Yeah, นะ but you must be so curious and probably afraid of what you might hear, or feelings, what she might กู say. ไม่น่าอวดดีเลยอะกูน่าจะขอให้มึงมาอยู่ตรงนี้กับกู I think it's better that you talk to your mom alone, because you have to process your own feelings without an outside interference. มึงแน่ใจนะ ว่าจะเข้าไปคนเดียวอะ
นี่แม่กูนะ เอาอะไรไปน่ากลัว Family can be your กู worst ไม่ได้บอก enemy. ว่าแม่มึงน่ากลัว กูแค่เป็นห่วง กูเข้าไปคนเดียวได้ อีกอย่าง ถ้าแม่กูเห็นเนี่ย คงจะตกใจน่าดูอะลูกชายพา Will she? ผู้ชายตัวโต I ๆ don't มายืน think คุมแบบ anyone เนี้ย would be. กูโอเค Anyway. คือ กูแค่ประมาทนิดหน่อยอะกูไม่ได้เจอแม่มาตั้งนานอะ You don't know what to expect. คือกูมีเรื่องอยากจะคุยกับเขาแบบเยอะแยะไปหมดเลยอะ I mean, she missed a lot in กู his ก็ไม่ life. รู้ว่าจะคุยเรื่องไหนกับเขาดีอะ He was 4 when she left. งั้น ถ้ามึงคุยกับแม่เสร็จแล้วอ่ะ มึงโทรหากูนะ เดี๋ยวกูมารับ อืม Oh. You gonna give him a call? Yeah, a cuddle. He needs that little element of comfort, reassurance for both of them. Let's advertise watch. เดี๋ยวกูคุยเสร็จแล้วจะโทรหานะ Oh, will he though? Well, we don't know how it's gonna turn out. That's a good moment. They're building up tension here and suspense because we have no idea, well, I have no idea, how this conversation will go. We don't know her intentions. We know his, clearly. มานานหรือยังลูก เพิ่งมาครับ Say what you got to say. เฟียสดูเกรงๆนะลูก For someone who hasn't seen her son in so long, she doesn't act Yeah. like that any time has passed. โกรธแม่ไหมที่แม่มาหาเฟียสเราตอนนี้ คือ Need to know why. ผมไม่ได้โกรธแม่เลยนะ ผมก็แค่ตกใจอะ Yeah, no. You don't get that opportunity. ผมขอโทษ Not yet, anywhere. คือ ไม่เป็นไรเลยลูก คือแม่ก็ผิดเองอะแม่รีบร้อนเกินไป เราเพิ่งเจอกันได้ไม่นานเนาะ Hmm. เฟียสก็ต้องอึดอัดอยู่แล้ว ที่ต้องมาเจอแม่แย่ๆคนเนี้ย Okay. I'm trying to ไม่แม่ know if she's. เฟียสไม่ได้คิดแบบนั้นนะ She's using certain words เฟียสไม่ได้โกรธ to แม่เลย describe herself in a negative light. เฟียส I'm เฟียสอยาก curious เจอแม่มา for ตลอด that. อะ เฟียสไม่โกรธแม่ ที่แม่ทิ้งเฟียสไปเหรอลูก He must be. Yeah, a little bit at least, even if it's dampened over time. เฟียสอาจจะไม่เชื่อที่แม่พูดนะ แต่แม่ไม่เคยอยากที่จะทิ้งเฟียสไป Is she gonna say that dad made her leave? Or mental health issues? และไม่เคยมีวันไหนเลย ที่แม่ไม่รู้สึกเสียใจ ที่ทำตามสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นบอก แม่หมายถึง Yeah. พ่อเหรอครับ So now she just put it into his head that this man พ่อ told ข her อง to เฟีย leave. สเลือกผู้หญิงคนนั้นแทนที่จะเป็นแม่ แม่ก็ต้องไป You could have taken your son. You could have sorted something out. You didn't just have to disappear. แล้วที่ผ่านมาแม่อยากมาหาเฟียสแต่แม่ก็ทำไม่ได้ เขาสั่งห้ามไม่ให้แม่เข้าใกล้เฟียส
Right, so you couldn't have approached him in the แต่ streets? เขาก็จับตามองแม่อยู่ตลอดเวลา I can see what she's doing here, if I'm correct. แต่แม่อยากมาเจอลูกของแม่ If he did this, then she wouldn't have the อยาก opportunity มาบอก right now เฟียส to โดย see ตลอ him. ดว่า แม่ไม่เคยอยากจะทิ้งเฟียสไปเลยนะลูก How all of a sudden has she been able to escape แล้วทำไมแม่เพิ่งมาเอาป่าน the เนี่ย father's eye? แม่เพิ่งรู้ว่า เฟียสออกมาอยู่ข้างนอก แม่ก็เลยแอบออกมาเจอ Right, and she dressed up. แล้วอีกอย่าง เขาก็ไม่สนใจเฟียสแล้ว เขาให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้าน Here we go. Yeah, see what มี she's ลูกให doing. ม่ Yeah, he moved on. เขาไล่เฟียสเหมือนที่เขาไล่แม่ Mm-mm. Again, sometimes lost in translation, so I have to go with what the subtitles say, even if they're wrong, because it's just what I see. How would she know that he kicked him out? I know she was watching videos, stuff like that. But how would she know? Plus, as an audience, we understand what she's doing here. Because all of a sudden, it's no blame on her. Notice that she never puts any blame, really. She started with "I'm a terrible mother" as a descriptive of herself, which is putting yourself down to then make someone feel bad for you, so that if you do something, especially something negative, they look and go, "Oh well, it's because this happened," or "She already thinks so badly," or "He thinks so badly of themselves." And then she went straight into blaming the father, how bad he was, and because he chose the stepmother over the wife. And we don't actually know if it was an affair. They might not have been together. I don't know. They haven't expressed that it was an affair, but I don't know. The stepmother has been nothing but nice, from what we've seen. And then we have the mom acting in this way, and she's manipulating Fiat to turn against everyone by putting into his mind that she would have been there if it wasn't for the dad, and he's longed for his mother ever since she left, and especially to know why. And you can sense what she is doing here, and it's going to be, I think, in terms of for the actor playing the mother, a really dig deep, biting role, because it seems she's going to have very underhanded means to get what she wants. And this type of character is a lot of fun because you get to not be yourself, and because usually these type of roles are played by actors who are the complete opposite. It's just how much will Fiat believe her, because we are at episode 8, so this is a long episode, so he could blow up at everyone, including Leo, in this episode. Now he's allowing her to touch him. See how she wormed her way back in? No, พ่อ no, ไม่ได้ no. ไล่เฟียสแม่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ But he doesn't get. See how she ignored that, right, son? Then she's trying to get him to listen to her. คิดถึงแต่ตัวเองโดยไม่สนใจความรู้สึกของพวกเราเลย Sure, okay. Now we know what the dream was about and what she used to say. Notice how she took away that moment, "He didn't kick me out," to then continue on about he's selfish, he's done this. แม่ก็คงเห็นแก่ตัว ไม่ต่างจากเขา Then she goes, "Put yourself down to make Fiat feel bad for you and more angry at the father." เฟียสจะโกรธจะเกลียดแม่ยังไงก็ได้นะ แต่แม่ขอมาเจอเฟียสอีกได้ไหมครับ He's gonna say yes, it's his mom, right? He may have to think about it, but he will say yes. He wants her love. ได้ไหมครับ Here comes the tears. Oh, okay, we shifted on to the next couple.
They actually left it at a really good moment for Fiat. So that's a smart of the director to choose this moment and the editors to be like, okay, let's go here. ไม่มีมิสคอลหรอกครับ ผมไม่ได้โทรมาก่อน Yeah, like how he looked at his phone. Is he embarrassed after the kiss? ทำไมมาถึงหอเลย ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากมารับ มารับทำไม หอพี่เดินไปคณะก็นิดเดียวเองนะ He wants to book you. I'm staring at the actor playing Mion's eyes because obviously his eyeshadow is a bit ก็ผมช stronger. อบพี่ภพก็ต้องอยากมาเห็นหน้าเป็นธรรมดา แค่คุยโทรศัพท์กับส่งข้อความมันพอที่ไหน He wants to see you all the พี่ time. ภพไม่สนใจผมเลยหรอ Don't you care about me at all? น่าน้อยใจจัง He's manipulating the situation. เนี่ยไม่แยแสผมเลยสักนิด ถ้าพี่ไม่สนใจอ่ะ He would have said it. พี่ไม่ยอมให้นายจูบหรอก But yeah, Leon has that habit as well. อยากมาก็มาดิแค่อยากสะดุดขาตัวเองแล้วกัน Oh yeah. ผมไม่สะดุดขาตัวเองหรอก You want a bet? เพราะว่าผม Tied your shoelaces this time? สะดุดรักพี่ไปละ นี่โชคดีนะอันที่คราว โอ้ ที่แล้ว that's เป็น good. แค่แมตช์อุ่นเครื่อง ถ้าตกรอบแต่รอบแรกนะ พังเลยแหละ แต่ถ้ายัง Oh, แก้ so that ปัญหา wasn't ไม่ even a ได้ first game? พอต้องแข่งกันอีกรอบ มันก็เหมือนเดิม Oh. งั้นอันก็ That ไป was ฝั่งพี่ไข่ interesting. สิ ผมขอจับมือได้ Oh, she's gonna start nosing into other people's business. จะบ้าคนเยอะแยะ อันไป ผมถือกระเป๋าให้ไหม ไม่ต้อง No. ว่าไงจ๊ะน้องลีออนสุดหล่อของพี่ ช่วงนี้ไม่เห็นมาเล่นที่ยิมเลยนะอ่ะแล้วนี่ใช่พี่พบคนดังหรือเปล่านะ พอดีช่วงนี้ผม She's ว่าง so nosy. ก็คอยตามพี่ภพคนดังยิ่งน่ารักอยู่ มีใครมาฉกไปนี่แย่เลย พูดอะไรเนี่ยพี่เอาตรงไหน just stays quiet ก็ and ตอนเนี้ watches ย the ใคร movie. ๆเขาก็อยากรู้นี่คะว่าน้องลีออนเนี่ยกำลังตามจีบใครอยู่ Well, for now, we know she แล้ว got ส some รุป steam. ว่าพี่พบกับลีออนเป็น อ้าวไหนว่ารีบไง This was the hurry she พี่ was ออนไปก่อนนะคะพี่ภพ ค่ะ บ๊ายบายพี่ They tried to show a gossipy but sweeter side of her in thatพูดอะไร movie, นะ which there was no harm in what she was ผม wanting ว่า to find out. พี่นัทกับพี่อันน่ะเราคิดว่าเราเป็นแฟนกันแน่เลย แต่เราไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย Yet. Or will they? I have no idea if they will really get together. I still think it's not going to be a great ending for them because of the mother. แต่ทำไมพอฟังแล้วมันเจ็บจังเลยวะ Yes, yeah. No. Okay. Because the music shifted and they took a while, I thought maybe someone was going to stand behind them. เร็ว She's like, your boyfriend's in a world of his own. มันเป็นไรอะ ไม่เป็นไรหรอก มันเครียด Good on นิดหน่อย him. He's like, I don't want to tell you because it's not my place. คงไม่ใช่เรื่องข่าวก่อนใช่ปะ ไม่มีอะไรหรอกนะ That's how you know you can trust Leo as a ไม่เป็นไรก็ boyfriend. ไม่เป็นไร He was like, I'm not แต่ going to แบบ tell นี้ you. มันต้องมีอะไรแน่เลยอะ Just go up. Go up and ask him. Aren't you friends? We saw them have a moment in an earlier episode, so maybe they can have a discussion again if he wants to tell her.
Okay, so I guess he's just horny right now to forget stuff. มึงเป็นอะไร He just กูไม่รู้อ่ะ he wants to forget. กูไม่อยากคิดเรื่อง So เนี้ย take off those pants. กูไม่รู้อ่ะมึงคุยอะไรกับแม่มา กูไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วอ่ะ กูไม่อยากคิดถึงเรื่องนี้อีกแล้วมึง โอ๊ยทำไมวะ กูไม่พูดได้ไหม You don't have to tell him, but he is your partner, so sometimes that's one of the only people you can turn to. And he won't judge. กูอยากลืมแม่งทุกอย่างเลย Yeah, that's เรื่ not อง gonna พ่อ happen. เรื่องแม่กูทุกเรื่องอะมึง แล้วกูก็ไม่อยากคิดด้วย แล้วกูก็ไม่อยากรู้เหตุผลอะว่าทำไมกูถึงโดนทิ้งอะ Oh yeah. It's always on his mind, it's always there. It's one of his biggest issues, and now that the mom's back, เป็น it's ฝันไง all rushing back. กูจะไม่มีวันทิ้งมึง มึงพูดจริงนะ Yeah, Leo's not going anywhere. ถ้ามึงอยากแน่ใจอะกูจะทำให้มึงมั่นใจ What, in the shower room? มีคนอยู่ในล็อกเกอร์ I don't think he minds. เดี๋ยวนะ Just turn on the shower. งั้นถ้าส่งเสียงดังนะ I mean, it is sex in, a locker shower room. It happens. Again, turn on the shower. They'll hear that instead of the noises of these two making out. Because you will hear, in real life, you would hear the noises of people kissing. You just would. And trust me, in a locker room it echoes. Okay, they finally turned it off. They will find any way they can to get the actor playing Fiat shirtless because of his body. Are we gonna? Oh, I thought we were gonna shift away. They're gonna transition to somewhere else. Can you imagine if everyone is just listening outside? Are they gonna hear a moan? อ้าวพี่เฟียสกับพี่เลโอไปไหนอะพี่ แล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไม โถก็ให้ซ้อมหนักขนาด True, นั้น practice น่ะ hard, but they are กัป practicing ตันทีม something. ก็ต้องเลี้ยงข้าวบ้างสิพี่ กูว่านะ มันน่าจะอยู่ในห้องน้ำว่ะ So he knows. น่าจะไม่ใช่แค่อาบน้ำแล้วนะพี่ Yes, these two. I doubt it's just a shower. เอาไงดีวะ ตอนแรกกูว่าจะอาบ แต่ตอนเนี้ยกลับเลยก็ดีนะเว้ย Have it at home. Doesn't seem like Oh, everyone is that's that okay. far from พี่ก็เลี้ยง university. ข้าวผมแทนสิ ผมหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ยพี่ปะ มึงนี่นะ อย่ารอเลย กูไม่อยากเสี่ยงกับเลโอเหมือนกัน So everyone's nervous of Leo, even though he's quite a calm person. How long have they been in the showers?
Okay, I was wondering like when the lights come on, who was gonna sit there? It's these two. เป็นไงบ้าง ไหวไหม It's okay. Say how you feel. มึงมีอะไรอยากจะพูดกับกูไหม ไม่อะไม่มี He's bottling it up and มึ it's งจะ going บอก to ว่าไม่มีอะไร explode. ไม่เป็นไรกับคนอื่นยังไงก็ได้ แต่กูอยากให้มึงพูดกับกู I mean, yeah, you want to be honest if you're in a relationship, even if it's. I mean, it's not something minor, this, but even the minor things. Okay, Gomez. ก็กูไม่รู้ว่ากูจะเริ่มตรงไหนอะ Hey, he'll listen to you till the end ไม่ of เป็นไร time. กูรอได้ ขอแค่มึงไม่เก็บไว้คนเดียว แล้วก็ทำหน้าแบบเนี้ย Yeah, he doesn't like to see him sad, does he? Which is a good thing. กูรู้ว่าพ่อกูไม่ได้ชอบกูอะ Is that what he told แต่ you? กูก็ไม่คิดว่า เขาจะเกลียดกูขนาดที่ห้ามไม่ให้กูไปเจอแม่กูอะ Yeah, I mean, it was so easy to. พ่อมึงไม่ได้เกลียดมึง It was so easy to manipulate Fiat. That she just had to say a few เขารู้มาตลอด words. ว่ากูอยากเจอแม่ แล้วถ้าเขาไม่ได้เกลียดกู ไม่ได้เกลียดแม่ แล้วทำไมเขาทำแบบเนี้ย แล้วถ้ามึงไม่ลองคุยกับเขาตรงๆล่ะ Yeah, talk to him then. Ask him. เขาเคยฟังกูที่ไหนอะที่ผ่านมาเขาแคร์แต่แม่ของฟ้า แคร์แต่ฟ้า That's not true. Không biết I mean, I'm nghe not saying that cái that's đứa great. There's a lot of toxic elements, but ถ้าเขาไม่แคร์มึงอ่ะ เขาคงไม่ห้ามไม่ให้มึงไปไหนไกลๆเขากลัวจะเสียมึงไป that's เขาถึงบังคับมึงหลายๆอย่าง แล้ว but he ทำไม put เขา too ทำ much แบบนี้กับ control แม่ over กูอะ him. กูมีแม่แค่คนเดียวนะเว้ย You didn't only have your mom. This is how she manipulated him. ถ้ามึงอยากรู้ความจริงอ่ะ มึงจะหนีไม่ได้ มึงต้องคุยกับพ่อมึง Exactly, he'll never be free of the chains of doubt in his mind. It'll always weigh him down. แล้วนี่มายังไงมันก็ยังมีกูนะ Yeah, but will she try and turn him against you? Because I keep seeing him say, "You still have me, you have me," and she has definitely put the bug in Fiat's ear, and she could try and turn them against one another. Is she about to die? เจอ Really don't like seeing animals in distress. I think you're gonna have her put down. What's he called? The vet? ลีออน Leon, it is. เจอเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ In my head, I was like, I'm sure he'll Who's the call having Leon, a but I might as well say that out loud. If she's collapsing again, doesn't seem like there's anything they can do. At least he's got someone there for him. ครั้งก่อนที่มาตรวจอะคุณหมอบอกว่า เจอเป็นโรคลูคีเมียแมวอะ Leukemia. รักษาได้ไหมครับ I mean, yeah,
but it's bad. ไม่ได้อะลูคีเมียแมวเป็นโรค She ที่ was รักษา going to ไม่ได้ die anywhere. There's nothing he ได้ could แค่ do. ต้องดูแลไปตามอาการเท่านั้นอะแต่คุณหมอบอกนะว่า ถ้าเราดูแลดีอะเจอจะอยู่ได้อีกนานเลยอะ This is not how it always works. ทั้งที่มันควรจะเป็นแบบนั้นอะแต่พี่ไม่รู้เลยว่า เจอเลือดจางรุนแรงแบบนี้อะ Something else, yeah, builds up. น้องถึงหมอแล้วนะครับพี่ภพน้องจะต้องไม่เป็นอะไร พี่กลัวลีออน Because he doesn't have anything. พี่กลัวจะเสียเจอไปเหมือนตอนที่พี่เสียพ่อ Exactly, I knew that's how he felt. Everything that he loves and cares for has just been taken away from him. This is why I think part of the reason he's one of my favorite characters, apart from the fact that he's quite honest. Maybe sometimes he says what's on his mind too much. Maybe it would be a good thing to have a filter, but it's moments like this. He's an orphan. He doesn't have anyone. And then he finally got someone, which was his father, and he lost him. He's gone. And then he has this cat, and there's a good chance she's going to go. Yeah, she's not well. There's nothing he can do. And yes, there's Leon in this moment, but Leon's new. And for him losing someone repeatedly, or having no one, this is why he's my favorite character. His story is the most tragic for me. The others obviously have their own issues. They're going on with family, but they've got family. That's what they've got. They've still got someone there, even if Fiat wants to blame other people and do all of that. At the end of it, he's always had Leo and Leon's family. Pop hasn't. And any of us who've ever had a pet and had to take them to the vet, a fear is losing them, or when they are ill and you know you don't have long left. And I like that he's honest. That's the thing about Pop as well. He's so honest. Like, he outright said, "I'm scared." You know, the others will kind of skirt around how they're feeling. He doesn't, and I respect that he feels lost. ตอนที่พี่เจอตัวนิดเดียว And he อ่อนแอ nursed her มาก as ๆ เลย well. อะพี่เลยตั้งชื่อว่าพบเจอ ให้เหมือนพบพานอะ So he had an even stronger connection to her. มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากเลยนะ ตอนที่พี่รับเขามาเลี้ยงอะมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่พี่เหมือนจะเข้าใจความรู้สึกของพ่อ Having something you love. พี่ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปอะพี่อยากเห็นเขามีชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องโดนทิ้ง เหมือนที่โดนแม่ทิ้งอะ And we don't get for most of us, we don't get our animals for a very long time. Unless you know they're tortoise or parrot or something like that, which lives quite long, especially turtle, น้อง tortoise, จะไม่เป็นอะไรนะ even one of them, both of them. Is that I don't know if the actor knows what to do in this situation, so he was like, "Let me try this." "วันนี้ข Come อบ here. คุณนะ ที่ไปเป็นเพื่อนอะแล้วก็ขอโทษที่จู่ๆก็โทรไป ไม่เป็นไรครับพี่ภพถ้าพี่มีอะไรอีกเนี่ย โทรหาผมได้เลยนะ แต่ตอนเนี้ยพี่ภพต้องเข้าไปพักผ่อนนะครับ Okay. I was like, "What are you up to?" Because he'd get too close there.
Is he going to ask him to come in? Feels like he needs some form of comfort. He can't be alone. คืนนี้ลีออนไม่กลับได้ไหมอ่ะ ค้างที่นี่ได้หรือเปล่า Say yes. He's asking you because he's scared to be alone. นอนได้ไหม Look at that little pajamas. สบายมากครับ ที่ไหนผมก็นอนได้ โดยเฉพาะนอนแบบเนี้ย เมื่อกี้ที่พี่เล่าเรื่องของเจออะเหมือนพี่กำลังเล่าเรื่องของตัวเองเลยเนาะ Because you were. It's called displacement. โดนแม่ทิ้ง โตมาก็ลำบาก แล้วก็ Which ถูก is เอา an ไปเลี้ยง interesting contrast, considering they're all rich and have their พี่ยัง families, โชคดีกว่าเจอ ที่พี่ร่างกายแข็งแรงดี whereas he grew up Don't without tell me that,เป็นห่วง without that เรื่องนี้ security. พี่ภพคงรักพ่อบุญธรรมมากเลยใช่ไหมครับ Yeah, of course มาก he did. รักมากๆเลยแหละ I mean, he's so young. ตอนที่พ่อเสีย พี่ก็เคว้งไป And เล I ย don't think he passed away that long ago. ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน ไม่รู้ว่าพี่ต้องทำอะไรอ่ะ It's just they make something they do in these stories is they And do people tend to do lose a come parent from for Hawaii. both. A lot of the characters have lost a parent. พี่อยากจะทำตามความฝันของพ่อ ที่อยากจะช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า He's got a kind heart. พี่อยากจะทำแบบที่พ่อท รวมถึงที่เอาร่มกับผ้าเย็นให้ผมด้วยเหรอครับ ำอัน Nice นั้น callback. แค่สงสารมากกว่า งั้น คนน่าสงสารคนเนี้ย ขอให้พี่ภพคนเก่งนอนนะครับ He pressed on his Yeah. mic. จากลูกแมวตัวน้อยๆอ่ะ Notice how Like a you guy can with tell a soul. it's muffled. ขย่ำพี่ภพเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ Surprised that he didn't fix that in post production because they can. ลีออนไม่ทำหรอก เพราะลีออนไม่เคยทำอะไรที่พี่ไม่เต็มใจ พี่ภพพูดงี้ผมก็แย่ดิ ทั้งชีวิตผมนะ นอกจากครอบครัวแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เคยนอนเฉยๆแบบนี้กับใครเลย Well, นะ you're gonna have to learn to There's a lay wall. next to someone. นอนจับมือกันแบบเนี้ย Now it comes to yawn. He does like to tease him. ขอบคุณนะ ที่อยู่เป็นเพื่อนอะตอนนี้พี่ไม่อยากอยู่คนเดียว มันทำให้พี่คิดถึงพ่อ Yeah. And out like a light. พี่อย่าไว้ใจผมนักสิ Okay. ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทนได้ถึงเมื่อไหร่อ่ะ There is just such an innocence to Pop. พูดไปใครจะเชื่ออิลีออน นอนเฉยๆเป็นด้วย You have a lot of confidence in yourself. ก็คงจะมีแค่กับพี่คนเดียว So maybe this is technically his first love. Well, at least it could be.
Because I feel for a lot of us, we can say the word love, but it's actually a like. He's gonna be awake, yeah. Okay, who's gonna be late? I want someone to be late. She is good when it comes to all of this. She is on form when she writes plans out. นี่มึงกะให้พวกกูซ้อมกันตายคาสนามเลยเหรอ อย่า She บ่น wants นะ you เว้ not ย to make the same ดู mistakes. ด้วยว่าเจอทีมไหนบ้างอะ แต่จะว่าไปแล้ว พวกเราก็ถือว่าโชคดีนะเว้ย ที่อยู่กันคนละสายกับไปเชียร์คิงอะ That means if you're not in the Oh, same don't group, machine you can gun make it. it to the finals and face one another. See? They're telling you the plot. He rubbed it out. มันนิ่งเลยไอ้ยศไอ้เล็ก You just age her. Are they gonna have an argument here? เข้ามา Yeah, notice how they sharpened in to the background. He was blurred out there, which implies a tense moment is about to come. มีอะไร ผมมีเรื่องจะถามพ่อครับ ว่ามาสิ What's up? ผมอยากรู้เรื่องแม่ นี่แกไปเจอแม่แกมาเหรอ No. ผมจะไปเจอแม่หรือไม่เจอ มันก็ไม่เกี่ยวกับพ่อปะ เกี่ยวสิ เพราะว่าฉันเป็นพ่อแก He's not reacting the ใช่ right way. พ่อเป็นพ่อผม แต่พ่อไม่มีสิทธิ์ห้ามให้ผมไปเจอแม่ I mean, แปล he ว่า does แกไป have เจอแม่มาจริงๆใช่ไหม I'm guessing it's his ฉัน choice ขอ of สั่ง words. ห้ามแก ห้ามไม่ให้แกไปเจอแม่แกอีก He's not doing it พ่อไม่มี right. สิทธิ์ห้ามผม Yeah, พ่อ he's จะ not เอา doing ใครมา this อยู่ในบ้าน right. ก็ได้ จะเอาเมีย จะเอาลูกใหม่ของพ่อเข้ามาอยู่ มันก็เรื่องของพ่อ แต่พ่อไม่มีสิทธิ์มาห้ามผมไม่ให้เจอแม่ นี่มันแม่ผมนะ Is he แก gonna hit ไม่ him? รู้อะไรเลยไงเล่า ก็พ่อก็พูดมาดิ จะได้รู้ไง He's right. Tell him. Tell him. ฉันขอห้ามแก ไม่ให้แกไปเจอ Oh, แม่ his แก tone shifted there. What is he so afraid to พ่อ tell คิดว่าพ่อ Fiat? ทำได้อะพ่อก็ลองดูดิ เฟียส I mean, if he is paying for his Fiat. tuition, he could say, "I stopped paying for you." But that was interesting with the dad. He did that completely wrong. And when he wanted to say, "Help me understand," he could have really spoken to him and told him the situation. Instead, he's now just pushed Fiat into the mother's arms even more. เฟียสใจเย็นๆก่อนนะ ฟังคุณเมธเขาก่อน คุณเมธเขามีเหตุผลของเขานะคะ เหตุผลเหรอ เหตุผลคือการที่เขาเห็นแก่ตัว แล้วพาคุณเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ Here he goes, มัน taking it ไม่ out ใช่ of แบบ her. นั้นค่ะ งั้นคุณก็พูดมาดิ ว่ามันไม่ใช่เพราะคุณเหรอ ที่ทำให้ผมไม่มีแม่อะ Well, that's yeah. She knows. Like the mom already told you because he chose her. เฟียสจะเกลียดน้าก็ได้นะ เฟียสจะมองว่าน้าเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวของเฟียสแตกแยกก็ได้อะแต่เฟียสจะเกลียดคุณเมธเลยนะ คุณเมธเขารักเฟียสมากนะคะ The fact that she's willing to take all the hate on. รักเหรอ นี่คุณเรียกมันว่าความรักเหรอ ความรักของเขาคือการที่ไล่ผมออกจากบ้านตั้งแต่เด็กเหรอ หรือคือการที่เขาไม่เคยสนใจผมเลย ไม่เคยรู้เลยว่าผมจะรู้สึกยังไงอะ No, he แต่ cares. คุณเมธเขาไม่เคยคิดที่จะไล่เฟียสไปไหนเลยจริงๆนะ อย่ามาทำให้มาม่าร้องไห้นะ ไม่เอาลูก อย่าทำแบบนี้กับพี่ชายหนูนะ ทำไมอ่ะ ก็พี่เฟียสทำมาม่าอีกแล้ว คุณยายเคยบอกว่า พี่เฟียส I wouldn't say เคยทำ bully, มา but he ม่าจ could. นล้ม จนฟ้าเกือบไม่ได้เกิดมา พี่เฟียสทำป๊าป๊าเสียใจทำมาม่าร้องไห้ Ooh, ทำ I'm ไม sorry. ฟ้าก็รั What? กพี่เฟียสด้วย นี่หมายความว่าไงอะผมไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นอะนี่คุณพูดอะไรกับฟ้า ฮะ วันที่เฟียสรู้ว่าน้าท้อง Pushed her down the stairs. Unless it เฟีย was ส the จำได้ mom. ไหม เฟียสผลักน้าล้ม น้าเกือบแท้ง
Ooh. ที่คุณเมธเขาไล่เฟียสเขาไม่ได้ตั้งใจจะไล่ให้ So เฟียส that ออกจากบ้านนะคะ so that's คุณ how เม it ธตก happened. ใจนาก็ตกใจ แต่กว่าที่พวกเราจะรู้ว่าเฟียสออกจากบ้านไปแล้วนั่นน่ะพวกเราอยู่โรงพยาบาลแล้วค่ะ Uh-huh. แต่พวกเราไม่เคยคิดจะไล่เฟียสออกไปไหนเลยนะ So yeah, he's คุ misconstrued ณเมธเขา things ยัง and ก now ลัว we're ว่าเฟีย finding สจะ out เกลียด why. เขาเลย ไม่จริงอ่ะ นี่ He can't remember, ผม see? ผลักคุณจนเกือบแท้งเหรอ พวกเราขอโทษ ขอโทษที่ไม่รีบตามเฟียสไปนะ I think he can understand why you แต่ did look for him แต่ตอน now. นั้นน่ะพอคุณแม่เขารู้ว่าฟ้าเขาปลอดภัยแล้วเนี่ยเขารีบตามไปที่บ้านคุณกรณ์ทันทีเลยนะคะ แต่คุณกรณ์บอกว่าให้เฟียสอยู่กับเลโอก่อน Ah. The Nah, person he felt khổ. most safe with. น่าขอโทษที่ทำให้เฟียสกับคุณแม่กลายเป็นแบบนี้นะ She puts all the blame on herself. It's not your fault. กูต่างหากที่ทำร้ายพวกเขา Yeah, เป็นกู but มาตลอด it's not always been you. Here he goes blaming himself. The fact that she's always taking the blame as if it's her fault. But that was a very good scene because it allowed me to understand a lot more of what's going on. And I think Fiat's world is kind of being flipped there a little bit because he's now ถ้าคุยอาเม realizing, ธแบ oh, บ this นี้ didn't actually ไม่รู้ happen. จะเป็นยังไงบ้าง You're here. Okay. I was waiting for someone to either sit down or call him. ครับนาเฟย์นาเฟย์ว่าไงนะครับ ไอเฟียสหายออกไปจากบ้านเหรอครับ He's run away again. He's ใจเย็น repeating ก่อน what นะค he รับ did as a kid. ผมกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ Okay, so he didn't run away, he just went for a walk. กูต่างหากที่ทำร้ายพวกเขา But the dad also has a very bad way of showing his feelings and emotions. Very bad. เป็นกูมาตลอด Oh, it sounded like the shift in music there. I was like, what's about to happen? I don't want another make our days count moment. Let it out. You've gone through a lot. Plus, I think finding that out was a huge shock for him because then it means something that he thought about as a kid and has been thinking about for a very long time turns out the situation was different because he can't remember because he repressed it clearly. Instead, he focused on the anger his father felt and I'm guessing fear, and he just ran, and that's what he remembers, and then not being home straight away. Yeah, because it's not going to be, the area is not going to be small, is it, where he's wandering about.
It could be anywhere. It's not a small city. I actually like what they're doing here, which is they're allowing the actor to look as if he is driving and he's looking about and doing all these things. It's a good job, like the movements, the way he looks around. I mean, the way that person just passed them. And he's about to pass him. Here he is. You should indicate if you're going to pull up. Because that looks like that's the hard left shoulder, so I'm guessing you are allowed to just... I'm always curious, because they shoot out in public, how a lot of people feel when they're watching this. Because there seems to be so much filming going on that maybe they're so used to it. But I do wonder if people are watching behind barriers and stuff like that. Or when they're driving past. I mean, it is a big shock for him because it takes away probably a lot of anger for him in that moment, and instead guilt is replaced. มึงไม่ได้ฆ่าใคร มึงไม่ได้ทำอะไรผิด Interesting that they put the song lyrics on. Eat me, I just see what his shirt says. I mean, Leo has. Is that his mic pack that's sticking out to the side? Can you see that? Fate ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ อย่าหายไปไหนโดยที่ไม่บอกกูแบบนี้อีก มึงรู้ไหม Especially because anything could have happened to him. กูรู้สึกยังไง ตอนที่นักเฟทโทรบอกกูว่ามึงหายไปอะแถมไม่เอารถไป กูเป็นห่วงมึงแทบแย่ กลัวว่ามึงจะหายไป Again. กูขอโทษ He's not asking you to say sorry. ไม่เป็นไร He just wants you to know. Yeah, he just wants you กู to ไม่ได้โกร know ธ you can turn to him. กูแค่กลัวมึงจะหายไป มึงไม่โกรธกูเลยเหรอ He rarely is. Sometimes Fiat does need a stern hand, กูเกือบฆ่าน้องสาว but he also needs sometimes just a gentle one at this as well. กูไม่เคยรู้อะไรเลยอ่ะ กูจำได้แค่ว่า พ่อไล่กูออกจากบ้าน It's because he blocked it เพ out. ราะกูว่าหนี 'Cause มาอยู่บ้านมึง it's trauma. แล้วพ่อก็ไม่สนใจอะไรกูเลยอ่ะ แต่ที่ไหนได้อ่ะ พ่อกูอยู่โรงพยาบาลกับนาเฟ่อะกูมันเอาแต่คิดแต่เรื่องของตัวเองอ่ะ As a kid usually กู does. เหี้ย You were a kid. กูเกือบฆ่าน้องสาวตัวเองอ่ะ ตอนนั้นมึงยังเด็ก มึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Exactly. He put in a lot of blame on you with someone who's so young. แต่กูผลักคนท้องเลยนะเว้ย ถึงกูจะเกลียดเขาแค่ไหนอ่ะ I'm wondering if the กูก็ไม่มี mother สิทธิ์ผลักเขาอ่ะ pushed her คือกู now. เกือบฆ่าเขาเลยนะเว้ย กูจะฆ่าน้องสาวตัวเอง I wonder if we're gonna see กูจะ that ผลักคน flashback. ท้องอะกูเกือบฆ่าคนอ่ะ
สใจเย็นๆก่อน มึงหายใจก่อน I don't know what to say. กูไม่แปลกใจเลย My mother ทำไม then. พ่อถึงเกลียดกูนัก ที่ He คนอื่ doesn't นไม่ hate จะเกลียด you. กู He ด้วย just has a really bad way of showing แต่กูไม่เคย affection. เกลียดมึง มึงฟังนะ ตอนนั้นมึงยังเด็ก มึงไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น Yeah. และตอนนี้ฟ้าก็ปลอดภัยดี ถ้ามึงจะรู้สึกผิดอะนะ He is going to feel guilty though because this is ต่อไปนี้ something that he had no idea มึงก็เป็น about. พี่ชาย Has ที่ดีของ held ฟ้า on สิ to a lot of hate. And then all of a sudden it's kind of flipped and it's like, oh, แต่ฟ้าไม่เห็นกูเป็นพี่ด้วยซ้ำอ่ะ well, she's young. If you stop talking to her mother that way, เคยมี her คนบอ feelings ก about กู you ว่า could change. She's very young. ทำไม่ได้ หรือไม่ได้ท Because he does want his sister's love. That is very clear Yeah. throughout the show that he does. ำ มึงทำได้ That family, almost all the แต่ Fs. แค่มึงต้องเปิดใจ เปิดใจให้อาเมธเปิดใจให้นาเฟย์แล้วก็ให้ฟ้า Open yourself up, allow all of you to love and have it returned. ก็ในเมื่อพ่อกู แล้วก็นาเฟย์ไล่แม่กูออกจากบ้านอ่ะ Here we go. Who says they kicked her out? นั่นแม่กูนะ เขาบังคับไม่ให้แม่เจอกูด้วยซ้ำอ่ะ Neo keeps giving looks here. What does he know? What does he know? Because that I feel like that's very telling because he's not reacting how a lot of people would be when they hear that. ว่าแม่คุยอะไรกับมึงอะ He knows something. แต่มึงเชื่อเขาไหม Thank you. นั่นแม่กูนะ Oh, trust me. Parents can lie. ไม่เป็นไร กูเข้าใจไลฟ์เฟียส He's put his... I'll say this. ไม่เป็นไรเลย Yeah, look at Leo's face. He's not happy. He clearly knows a lot more of what's going on. Either he's seen it or he's been told. Because he clearly knew something there. Okay. That was a false reply. It's one of these. Who's around? ไงน้องชาย คนอย่างมึงมาทำอะไรหอสมุด They วะ love to hit. คนอย่างพี่น้ำอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าผมมาทำอะไรที่นี่ Someone like you said, what? Birds of a feather flock together? ให้พี่ช่วยถ่ายคลิปปะแล้วก็จะไปบอกทั่วมหาลัยใช่ปะ Film the moment. This is so นี่ห weird. รือไง แสดงความเป็นเจ้าของ จะได้ไม่มีใครมากล้าแตะ ระดับผมอ่ะ ถึงจะไม่มีคลิปนะ ก็ไม่มีใครมากล้าแตะหรอก Not your property, but okay. งั้นแสดงว่ามึงกับพี่ภพก็เป็น รอนานไหม He was sad and then he saw him. He was like, let me smile. ไงเลียน หรือใช่พี่ถามเจ้าตัว Ask พี่ him. ไม่ต้องมายุ่งเลย He might be a bit too honest. อ่าโชคดีนะน้องชาย เดี๋ยวพี่จะเอาข่าวดีวันนี้ไปบอกไอ้พี่ This เสีย was คน such a นั้น random moment to have ไอพี่ this เพียรไม่ใช่ของผม character เป็นของ in พี่ชายผม right ต่างหาก now. พูดให้มันถูกหน่อย Such a random moment. นั่นเพื่อนเหรอ ไม่ใช่ครับ เพื่อนพี่เฟียสอ่ะ ก็มีไปเล่นบาสกันบ้าง It's true, they're not actually สำหรับ friends. พี่ภพ
ถ้าเจอพี่น้ำคราวหน้า ไม่ต้องไปคุยด้วยนะ พี่น้ำมาขึ้นชื่อเรื่องแกล้งคนอื่น รู้ไหมฉายาพี่น้ำชื่อว่าอะไร Mm-hmm. ขอกูบันเทิงไว้ก่อน เรื่องอื่นไม่สน Did he just make that up because he had to think? ถ้าพี่ไปคุยด้วยบ่อยๆระวังจะโดนแกล้งนะ งั้นหมายความว่าเมื่อกี้นายโดนแกล้งเหรอ But he is the one that washes his hands. งั้นก็ไม่มีอะไรหรอก Is he gonna try and reach for his hand? พี่น้ำถามผมเมื่อกี้ว่า เราสองคนเป็นอะไรกัน แล้วผมก็ทำใจตอบไปไม่ได้ว่า เป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องอะ I mean, yeah, he said his feelings for her. Obviously, he didn't say it to him. งั้นที่หลังก็บอกเขาไปดิ ว่าเป็นแฟนอะ There you go. ฮะ There's พี่ your ว่าอะไรนะ answer. รีบมาแล้ว พี่โพบพี่ว่าอะไรอะหมายความว่าไง You heard him. กลับมาคุยกัน He ก่อน just kind of admitted that you two are dating. It's official. Oh, here she comes, just storming in. เฟียส ผมบอกแล้วไงว่าคุณเข้ามาไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ ฉันมาหาลูกชายฉัน แต่คุณไม่มีสิทธิ์บุกรุกบ้านของผม แล้วทำไม That's true, you can't just barge into the house. เฟียสเป็นลูกชายฉัน ฉันมีสิทธิ์ในตัวลูก You ชายฉันทุก technically อย่าง don't, it's not your house. เขาไม่ต้องมีเธอก็ได้นะ เขามีฉันคนเดียวก็พอแล้ว Here she goes again. ปล่อยไงปล่อยเฟียส They're trigger words in his mind. เฟียส Because that's why he's reacting this way, yeah. She's crazy because she obviously installed these words into his mind and he's blocked it out and it's creating like a flush of อยู่ตรง memories. นี้แล้ว And it's painful because he's repressed it, he's kept it behind a closed door. What does he remember? See? He's going into the past as himself, but obviously he's probably the kid form right now. เฟียส Yeah, see, she's looking down. She's looking down to him as a kid, but he's seeing it แม่ now. รักเฟียสคนเดียวนะลูก เฟียสมีแม่แค่คนเดียวก็พอ He was a child. พ่อไม่รักแม่แล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่รักเฟียสเหมือนกัน Oh, she's evil. เพราะว่าเฟียสเป็นลูกของแม่ No, he never said that. ไม่มี So you've allowed this เฟีย to สเหมือนแม่ fester in your child all these years. Now you just reappear? ถ้าแม่มีแค่เฟียสต้องมีแม่คนเดียวนะลูก I'll never get a parents like that. นะครับนะลูก And this is all he remembers. He's picked back up on all the things she did. แม่บอกเฟียสแล้วใช่ไหมว่าพ่อเขาไม่สนใจเฟียสแล้วเฟียสจะไม่สนใจเขาอีกทำไม Here she goes being aggressive towards a child like this. ไม่มีใครรักเฟียสนอกจากแม่ Wow. เข้าใจไหม Okay. So she made him feel like no one ever loved him. ฟังแม่แค่คนเดียว แม่สอนแค่นี้ทำไมจำไม่ได้ ฮะ He's a kid. What's wrong with you? เฟียสต้องเกลียดผู้หญิงทุกคนที่อยู่รอบตัวพ่อนะ You must hate every woman เพ around ราะทุ your กค dad. นทำให้แม่ไม่ได้อยู่กับเฟียส Right, เฟียส that's เกลี the ยดทุก reason. คน เข้าใจไหมลูก เฟียสไม่ได้อยากเกลียดใคร เฟียสรักพ่อ แต่พ่อเขาไม่ได้รักเฟียสเฟียสฟัง It's สิ่งที่แม่สอน He's สิ there. ฟัง Because สิ the eyes on her. เฟียสฟังสิเฟียสฟังเฟียสฟังสิ ฟัง จะหนีไป She ไหน listen here? มานี่ฟัง ไม่มีใครรักเฟียสนอกจากแม่ เข้าใจไหม เข้าใจไหม The abuse she put him through. โอ้โหไม่ต้องร้องนะลูก ไม่ต้องร้องนะครับ เด็กดี ฟ
เฟียสจำสิ่งที่แม่สอนนะ Apparently he does now. เฟียสต้องเกลียดทุกคน And it stayed with แม่ him. จำให้ขึ้นใจ นอนนะครับ Yeah, time just to see that. Give him a stuffed toy. Give him something he treasures. Oh, no, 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 no. It means that every time he was alone with her, she's been doing this since he was born, it seems. เฟียสต้องเกลียดทุกคนนะครับ จำให้ขึ้นใจ Oh, I like that. It looked like she was looking at him there. Remember, Winnie, remember. Phía จำได้แล้ว แม่เป็นคนให้เฟียเกลียดทุกคน Yes, she did. Oh, the smile on her face. ใช่แล้วลูก เฟียส Did จำ she ได้ have a แล้ว mental breakdown when the father moved on? เฟียสมีแม่แค่คนเดียวก็พอแล้วนะลูก Because that smile on her face, she has no มา shame. หาแม่สิลูก It's almost as if it doesn't click for her. มาหาแม่สิครับ You don't get to use that name if you've never been a proper one. มาสิเฟียส I'm waiting for her smile to shift. Yeah. อะไร Oh, we're having these. Is it because they weren't in the episode at all? ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยได้ออกลงกันเลย Ah, he's calling it out. ก็ช่วงเนี้ย It's true, they have. ไม่ค่อยมาเล่นกับเรา It is less airtime. I like that they're calling it out in the show. เฮียรู้ป่ะจระเข้ถ้าโดนตัดหางจะเป็นอะไร เป็นแผลไง เอ้าเฮียแล้วอย่างคำผวนได้เปล่าคำผวนน่ะเฮีย I like that they included them and actually called out them not being in it as much. Theo put his mother on a pedestal, and that's a dangerous thing. And obviously, when you put someone on a pedestal, it means they just have further to come crashing down. That's why I don't believe in idols and things like that about people. There's respecting people, liking people, being a fan of people, but I would never put someone on a pedestal because we are all human and we can all make mistakes. Now, the episode. So, we were introduced to the mother. She just pops up, and notice as soon as she pops up, it creates an instant trauma with Fiat. And obviously, repressed memories. That's why he kept hearing them ringing in his ears. Something that he clearly locked away, not realizing it led to his whole attitude. Like, she changed him as a person. Now, we had them speaking, and she went to hold his hand. And something I already spoke about, she put herself down, and then she decided to go straight into how the dad didn't love her. The dad's like this. Faye is like this. The stepmother, this is why this happened. But noticed how when he was dreaming, and obviously now we know that first dream was when he was a kid, that she was always telling him to hate everyone, and that he only needed the mom, no one else. He must hate everyone else. He must hate any woman that comes into his father's life. He can only rely on her. That is full abuse and manipulation. She is completely manipulating him as a child and abusing him so that he thinks he can only rely on his mother and create a very, very unhealthy relationship. Which, actually, what happened is she left because she couldn't get her own way. It looks like he reacted, pushed Faye down the stairs. Or she could have pushed her down the stairs. But yeah, she's led to her son having all this trauma, which then you can lead to the constant need that he has to be with someone, to not be alone.
also why he slept with so many people. It's a domino effect. It builds up, and it's actually a good look at someone's psyche that can be installed in them from a kid, and what you can do, and how much a trauma for someone really can have lasting effects that go way beyond childhood. The mom was so manipulative in everything she was saying because it would always be put herself down, then say the father was bad, this person's bad, blah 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 blah, etc. Repetitive, and then all of a sudden she puts herself back down because what she has to do, she has to make sure that he hears her say, "I have been terrible. I wasn't a good mother," so that he could be like, "But I've always wanted you," because she's installed it in him that his father and his stepmother made her leave because he didn't choose her. And so she's installed in him to always hear someone say something negative about his mom to then defend her. And then she puts someone down and then puts herself down and then reaches out to touch him. It was good. I think the directing in this episode was really well done. It's very smart how they were showing you her manipulative tactics from the beginning and how he fell for it because he is naive. Fiat is still in a child mindset in certain elements because of what she did. And then, we had their moment in the shower, kind of seeking comfort. His breakdowns throughout the episode mentally, like this is a complete mental breakdown almost. Then cute little moments between Pop and Miona, barring obviously the incident with the cat. That was really nice to get a sense of Pop and his trauma and not wanting to be alone. That's another person who's afraid to be alone, but his is different from Fiat in that Fiat had a dad and a mum. Not saying they're great, either of them, whereas Hop had no one, and then he was in a home, and then was adopted, and actually had a loving father and lost him. And then this cat that he's raised that he relates to a lot is gravely ill, and he's grieving again for a loss and that loneliness. He's very lonely, which actually Fiat is. Even though he has Leo, he's very lonely because he just wants a mother's love. So those two actual characters relate to a degree. Their environments are different, but they have commonalities. And then we went back to the incident with the father when he spoke to his dad and he just said, "Let me understand." I thought it was actually, though he was yelling, it was a bit more mature from Fiat than usual. Because the dad's reaction, he took a step back. And that showed you that there was a lot more going on. Because when he took a step back, it was like, oh, there's a shift, and he's afraid to tell his son what happened. And I think we now know why. Also, Leo. Leo clearly has known for a very long time, even as a kid, what was going on. And probably as he's grown up, because his reaction, he was not happy about the mother being back. He never said anything. He wasn't. And that's good in part about Leo, is that he's very supportive. Because it shows that he's not trying to push his partner and he's willing to listen and not cast judgment. It wouldn't work for me in a relationship. My partner would have to be a bit more honest and say, well, even if I wasn't happy, there's ways to be honest without being rude. And in this type of situation, there's a way he could have molded. And I think he started to when he's saying, "Do you believe her?" But he is a great boyfriend. He's there for Fiat a lot. And then, yeah, the whole him finding out he pushed if it was him who pushed his stepmother down the stairs and almost killed his little sister far. I think that really woke him up, that something that he didn't even know he did, and it now makes him go, well, hold on, I thought my father kicked me out. It turns out it wasn't because of that. So it shows that all these memories and all these feelings started from somewhere else, and we know now where, and he's been wrong about the situation, which could have changed the course of his life if he had known that. And then seeing that flashback with the mother at the end, where he saw that she was installing, I should say, this rhetoric, this repetitive mantra that he should hate everyone and only he should have her, and she was abusive. It didn't show real physical abuse like slurs, but it did show her gripping him. So, and she was very verbally abusive, very manipulative. There's clearly something wrong with the mother, and I can't say well, but there could be a possibility of mental health issues, because when he remembered, she smiled. Notice that there's no guilt. She doesn't seem to feel guilt. Instead, she doesn't feel like she's done anything wrong. That was very telling.
And yeah, him remembering the memories and us figuring out she's telling it to a kid, and he's viewing it from his present self but watching his past self, and he unlocked that memory. And again, it's clearly it was very traumatic, and that's why he locked it away. But he didn't lock away the feelings she instilled in him and the hatred he has for his father, or say misplaced anger. And then yeah, realizing that she's just really bad because he's a child crying his eyes out, and she's verbally abusing him and manipulating him and installing in him that he should hate everyone but her. That's so unhealthy. It's such a creepy relationship to have with a parent, and this happens with people more than you probably think. But yeah, having her just kind of try and get him to turn on everyone but her shows that there's just something not right with her. Plus, she disappears for all of this time and then clearly saw that video and was like, my son is moving on with someone else. He's going to be happy with someone else, and he cannot be happy if I'm not. Everyone must be miserable if she feels like that. And noticed that she was making up these lies like she couldn't see him and he kept an eye on her. It was like, but yet you could dress up and all of a sudden you snuck out. But it did look like, now I could be wrong, but it did look like in the previous episode she had a hospital tag on. So did she come out of a psychiatric hospital very recently? But then she had a phone and she looked like she was in a nice hotel. Hard to tell, but yeah, that the whole idea of mental abuse and issues with parents, and I think it's interesting that they're going for the mother being the manipulator, the bad parent, because usually we go for the father because it's easier to like blame the father, because we're always installed by media that men are usually the ones that leave. In this case, it's the mother, and we're seeing why. I wonder how it's going to happen, because after this we've got 4 episodes. So will the next episode be really focused on him getting rid of his mother, but finding everything out? I guess we'll find out. Strong, especially the end, strong episode.